Bonjour、フランス語アドバイザーの伊佐留さと子です。今日はレッスン4、数量を伝えるの、食料品店での場面でお話を進めていきます。それでは早速見ていきましょう。レピスリー。レピスリーというのが食料品店のことになります。それでは早速ネイティブスピードで読んでいくので聞いてみてくださいね。L'épicier. Bonjour monsieur. Le client. Alors, il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau. Bonjour monsieur. Je voudrais un morceau de comté s'il vous plaît. L'épicier. Voilà monsieur. Et avec ceci, le client. Donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs. L'épicier. Voilà, ce sera tout. Le client. Non, il me faut aussi 4 tranches de jambon, s'il vous plaît. Et je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate. L'épicier. Voilà, au total, c'est 15 €. Voilà. Merci, bonne journée. À vous aussi. はい、かなり速いスピードで、しかもいろんな言葉が出てきたので急にびっくりしてしまったかもしれませんが、一つ一つ分けて見ていきますので心配しないでくださいね。それではまず、レピシエのレピスリーの解説編なんですけれども、まず登場人物はルクリオン、男性のお客様、そしてレピシエ、食料品屋さんということで、食料品雑貨屋さん2人の男性が登場しているとイメージしてください。レピシエがボンジュールムシューとお出迎えをしていらっしゃいませというような感じでこんにちはしてます。ルクリオンがAlors il me faut となっているのは、独り言です。il faut 何々で何々が必要だという非認証項文なんですけれども、その間にむ、私を入れることで、私に必要なものは何なんだ。で、この場合は、まだ店員さんに話しかけているのではなく、自分のリストを見ながら、il me faut 自分に必要なのは du jambon, du comté, de la crème fraîche だなっていうふうに話しかける前に自分の中で思い出しているところです。des œufs, de l'eau で Bonjour monsieur と言ってやっと話しかけるわけです。フランス人結構買い物リストを作ってから買い物をしてるので余計なものを買わないですし、逆にリストにあるものを全て買えないと気持ち悪がったりするくらいリストをちゃんと持ってます。なので il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau それだけのものが今回彼は必要なわけです。ですが、とりあえず、手始めに Je voudrais un morceau de comté s'il vous plaît と言ってます。Je voudrais 何々で何々が欲しいんですけれども s'il vous plaît の間に挟まっているのが買いたいものですよね。Un morceau de comté。コンテというのはチーズの名前です。硬いやつですね。フロマージュと言ってもいいんですが、そのチーズの中でもコンテという銘柄を一切れ名指しをしてお願いしますと言ってます。Un morceau de が一かけらの一切れのという意味になります。あと先ほど、欲しいものの中でdes œufsっていうのがあったんですが、卵は単数の時、一つの時はun œufなんですが、複数形になるとdes œufsと濁るので音が変わることに注目してください。レピシエが続いて Voilà monsieur
はいどうぞと渡しして、avec ceci、これと一緒に何かありますかと聞いています。するとルクリオンが Donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs と言ってます。Donnez-moi は give me、 私にください。aussi 何々もまた un petit pot de、小瓶に入ったポットに入ったクレームフレッシュ、生クリーム、フレッシュクリーム、et une douzaine de、 12個の卵をくださいという意味になります。l'épicier voilà ce sera tout、 言われたものをお出ししながら、これで全部ですかと聞いています。et ce sera tout でも avec ceci でもいいわけです。ここはそして解説編3、ルクリオンが Non ce sera tout 全部ですかと言われたので、それに対して Non、 いいえ全部じゃありません。Il me faut aussi 4 tranches de jambon s'il vous plaît。 Il me faut aussi、 私には何々もまた必要です。4 tranches de jambon、 tranche というのは1切れ2切れというのを先ほど見ましたね。なので4切れのハム、s'il vous plaît、 お願いします。et そして je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate。 eau plate というのは、聞き慣れないかもしれませんが、ガスなしの普通の、お水、ミネラルウォーターのことです。ブテイユが瓶です。なので、ボトルですね。なので、お水のボトルを2本くださいという意味になります。もちろんここは je vais prendre という近接未来にしてますが、je voudrais と、いつも使い慣れている言葉で使っても問題はありません。あくまでもバリエーションを増やすために je vais prendre と言ったり、je voudrais というのを混ぜてるだけなんです。炭酸じゃないお水、ロープラットは、例えばエビアンとかボルビックがそれにあたります。逆に炭酸水はローギャズーズ、ガスですね、ローギャズーズ、炭酸入りのお水はペリエとかバドワとかがそれにあたります。レピシエ、voilà、はいどうぞと。おトタル、合計でc'est 15 euros、15ユーロになります。Voilà, au total, c'est 15 euros。と、ルクリオンが Voilà とお金を渡しながら Voilà、Merci、Bonne journée、ありがとうございます。で、良い一日をと言っているので、レピシエが、À vous aussi、あなたもね、良い一日をと言っています。はい、それでは最後にもう一度ネイティブスピードで読んでみましょう。À l'épicerie. Bonjour monsieur. Alors, il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau. Bonjour monsieur. Je voudrais un morceau de comté s'il vous plaît. Voilà monsieur. Et avec ceci, donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs. Voilà, ce sera tout? Non, il me faut aussi 4 tranches de jambon, s'il vous plaît. Et je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate. Voilà, au total, c'est 15 euros. Voilà, merci, bonne journée. À vous aussi. はい、l'épicerie でした。いかがでしたでしょうか。この後、別便で、練習の動画も送りますので見てくださいね。それではアビアント。